Hello, tuni-in ah damkim ciat ding nang lamen ing. Pasian thu le late khatvei kikum kik thei ding panin ah a masa penin ah tuni a za ngai ding khempeuhte i ngaihsutna bangbang, Pasian thu i duhna bangbang, Pasian thupha i deihna bangbangin ah thupha namkim note tungah tung ta hen ci-in ah masa penin ah thu ngetsak ing. Tuni kikup ding thu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh Paul in a laikhakna sungah Efesa lian 6, 10 le 11na sungah a at ahi galdo ding sapna cih thu tawh kisai-in ah tuni-in ah sinkhawm ding hi hang. Khristian i hih khit tak ciangin ah, Topa Jesu i nungzuite i hih khit tak ciangin ah, Pasian i tate i hih khit tak ciangin ah, Pasian tawh kipawl, Jesu tawh kipawl in ah galdo khawm dingte hi hang ci-in ah Paul in ah eite hong sam ahi hi. Bang hang hiam cih leh leitungah i theihsa mah bangin ah hih huih lak le van konghawm sungah a gamtang, power a nei, thuneihna a nei ahi hi Satan pen Pasian langkhat ah a om ahih manin ah Pasian tawh kipawl a i do ding i gal pen Satan hi cih pen Paul in ah siangtakin ah hong gen ahi hi. Tuate i pai manin ah Topa kammal hi takah simna nei nuam hi hang. Efesa lian 6, 10 le 11na bang na gen hiam cih leh tu a kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. Dawimangpa hong hihna ding khempeuh na dalzawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Hi takah Paul i lai-at i et tak ciangin ah dawimangpa i khemna peuhpeuh ah i dalzawh nadingin ah Pasian galvan namkim kisam hi ci-in ah hi tang gen hi. Hi takah galvan namkim i cih tak ciangin ah eite i gal pen dawimangpa ahih manin ah i do ding galpa pen Pasian hong piak galvante silh in ah i do ding pen thupi hi ci-in ah hi takah hong gen ahi hi. I theihsa mah bangin ah leitung i nuntakna ah gampi nih kidona sungah nungta hi hang. I cihnopna bang hiam cih leh hih kingdoms ci-in ah Mangten Pasian i gam le dawimangpa gam tua kidona, amaute i kidona sungah eite a nungta i hih manin ah eite in ah kua panpih zaw ding hiam cih thu hi. Mata gal kido ding tak ciangin ah i panpih ding pen kisam hi. Hi takah bang na gen hiam cih leh eite in ah Pasian i gam, Jesu i gam, Jesu tawh eite in pangkhawm in ah ama i galdona eite i kihel ding a i pankhop ding pen kisam mahmah hi. Tua banga galdona i pai tak ciangin ah eite in ah hih leitungah gal kido dan in ah eite thatang suang in ah ahih kei leh eite in a ci le sa siamnate, ahih leh galdona siamna, koi bangin ah temta hoih taka sat thei ding, temta tawh do thei ding, thau hoih tak kap thei ding cihte hi lo in ah eite i do ding mipa pen mate hih huih lak, hih van konghawm sungah thu a nei, aana a nei le power a nei hih dawimangpa tawh kido ding i hih manin ah eite i mihing tha, ci le sa i tha, eite i siamna tawh kido zo lo ding i hih manin ah eite i do zawh theih nading pen bang kisam ding hiam cih leh Pasian, mate Jesu Khazih i power, Jesu Khazih i tha hong guatna tawh eite do zo ding i hih man. Tuni in ah Pasian Jesu in ah tuni bang gen hiam cih leh ama i hong guat ahi galdona galvan i silh ding thupi mahmah hi ci-in ah hi takah Topa Jesu in ah eite thu hong pia ahi hi. Tua ahih manin ah eite galdo dingah a kiging ding i hih manin ah tuni in ah eite in i do ding gal pen thei ta. Tuni in ah eite in ah i panpih ding kua hiam cih thei ta. Jesu panpih in ah Jesu tawh a do khawm ding mite i hih manin ah tuni in i do ding pen Satan hi cih pen i tel sitset ding kul hi. I thute i pai ma in ah tuni in ah i tel mahmah ding a bang hiam cih leh gal kido ding pen gampi nih, Jesu i gam le dawimangpa gampi nih a kido ding ahih manin ah tuni in ah kua panpih ding na hiam cih pen na kitel sitset kul hi. Tuni in ah na gupna na kitel mahmah kul hi. Bang hiam cih leh tuni in ah nang hi takah a kido, gal kido, kumpi kido nih, Jesu le Satan kidona kawmkal ah nang pen kua panpih zaw ding na hiam cih pen tuni in ah nang le nang na kitel a, Jesu lam panpih ding na hih leh Jesu lam na panpih kul a, na kitel sitset kul hi. Tuni in ah Jesu na nei na hiam, Jesu tawh na kipawl na hiam cihte pawl khong ngaihsutsut ding hi nawn lo a, tuni in ah na panpih ding pen na tel sitset a, Jesu na panpih ding thupi ahih manin ah tuni in ah galdo nadingin ah na kiginkholh kul hi cih pen hi tang gen ahi. Efesa lian 6 neu 10 sungah bang na gen hiam cih leh tu a kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un ci. Tuni in ah i tha nem mah inteh. Jesu tawh i kipawl hangin ah tha khauh ding kisam mahmah hi ci-in hi takah Paul in ah hong gen ahi hi. Tua bangin ah Pasian tawh, Jesu tawh kipawl in ah eite in galdo khawm ding i hih manin ah tua galdo khawm ding ci-in ah tutu in ah eite in ah bangmah hih lo in ah om theih hi nawn lo hi. Tuni in ah Pasian in eite galdo dinga hong sam hi cih pen i tel mahmah ding thupi hi. Gal do ding a kisam cih tak ciangin ah, nidang lai in ah gal a do tak ciangin ah galphual ah kipai a, gal a do ding a makai galkap mangte pen a mai-ah pai masa in ah a kidopih dingte tawh kiho in ah, tua khit tak ciangin ah a galkap mangpa hong kilen ah, nasia takin ah galdona ah a hangsan theih nadingin ah ama mite tungah kiko in ah a mite pen hanthawn hi cih pen hi takah Samuel masa lian 4 tang 9na sungah zong kimu thei ahi. Pasian tawh eite a pangkhawm ding mite ahih manin ah Pasian tawh i pankhopna, Pasian tawh i dokhop nading i thei ding a bang hiam cih leh, Pasian in ah eite pen ama i galkapte, ama i a gal dopih dingte i hih manin ah Pasian in tuni in ah eite pen bel eite i thanemna le eite i thahatna cih hong en lo in ah, aman hong piak ding tha, ama hong piak ding Kha Siangtho tha tawh eite na nak khempeuh a do zo ding hi manin ah tuni in ah aman eite hanthotna hong pia a, Pasian tawh eite a dokhawm dingte hi hang cih hi takah Deuteronomy 20 sung ahi ta leh Chronicles 32 sung khawng zong siang taka kimu thei ahi hi. Eite in ah i do ding gal pen dawimangpa hi manin ah, hih pen kha tha tawh i do ding thupi mahmah a. Hih pen bel kha galdona ahih manin ah, tu in ah Paul in ah eite koi bang gen hiam cih leh, Topa sungah eite thakhauh ding hong gen a, Pasian i thakhauhna, Pasian i hihzawhnate muangah eite in ah gal i do ding thupi hi ci-in ah, hi ta Efesa lian 6 tang 10na sungah zong siang taka gen ahi hi. Eite in ah koi bangin ah gal gualzo thei ding hiam cih leh, Pasian i gualzawhna pom in ah Pasian eite tungah hong piak zawhna pen, tu in ah i Lai Siangtho mun sim mah bangin ah, hi ta bang na gen hiam cih leh, by relying on Christ and putting on his armor. Jesu tungah kinga in ah Topa in ah hong silhsak galvante i silh kul hi ci. Maw, tuni in ah i nuntakna Jesu, Jesu, Jesu muang in ah ama tung kinga hang i cihcih tawh pen piang lo. Amah i muan leh ama i galvante i silh kul hi. Hih pen bel Lai Siangtho sungah siang taka gen Paul tuni in ah i kisak theih mahmah. Hih Thuciam Thak sungah nungta hang cia a kisial mahmah ten i kisak theihpih mahmah. Paul in ah, mate, Jesu tungah kinga hang i cih pen bang, ama galvante silh ding cih pen hi takah hong gen ahi hi. Tua in ah ama galvante silh ding, ama tung kinga in ah Jesu galvante i silh tak ciangin ah eite in ah bang ci, tua banga galvan i silhna hangin ah eite gualzawh nadingin ah i gamtatna, gualzawh nadingin ah i gamtat nading om hi cih pen i theih kul hi. Galvante silh in ah Jesu tung kinga in ah, ahi hangin ah tua banga om cip leng cikmah hun ah i galte zo lo ding hi manin ah, tuni in ah paikhia in ah i galte pen gualzawh nadingin ah i do kul hi cih pen i theih ding thupi mahmah hi. Tua manin ah hi takah en i galte do ding, mate, galte sim ding i cih tak ciangin ah eite in ah galkapte i hih mah bangin ah eite pen i panpih khop ding khat om a, tua i panpih khop ding pen Pasian hi a, Pasian le Satan kidona ah eite in i panpih khop ding pen Jesu hi cih pen i tel sitset ding thupi hi. Tuni in ah kua panpih ding ka hiam cih tel lo, ka gupna ngah ka hiam, gupna ngah lo ka hiam cih tak ciangin ah kua panpih ding ka hiam, kua panpih lo ding ka hiam cih kitelna hi pah lel ahi. Tua manin ah tuni in ah i tel ding a bang hiam cih leh, tua banga gal kidona i cih tak ciangin ah Satan in ah hih Pasian i pawlpi i cih tak ciangin ah Pasian i mite a do ahih manin ah, eite in ah Pasian mite hong do Satan i hong dona panin eite gualzawh theih nadingin ah kua tungah kinga ding i hiam cih leh, tu in ah Pasian tung kinga ding i cih tak ciangin ah hi takah the three persons of the Trinity ci, mate, thumkawm Pasiante tungah eite in i kinga kul a, Jesu tung kinga i cih tak ciangin ah ama vangliatna, a hatna eite hong pia hi ci-in ah eite in i muan kul hi. Hih pen koi tak kimu thei hiam cih leh Efesa lian 6, 10 sungah kimu a, 11na sungah bang gen hiam cih leh, eite Pa Pasian tungah kinga hang i cih tak ciangin ah amah in eite adingin a galvante hong pia hi ci-in ah hi takah i theih kul hi. Efesa lian 6, 17, 18 sungah bang na gen hiam cih leh, hi takah a gen nopna bang hiam cih leh, Kha Siangtho tung i kingak ding thupi a, Kha Siangtho tawh kipawl ding thupi hi. Cih tak ciangin ah gal i do ding tak ciang Satan tawh kido ding hi manin ah hih thumkawm Pasian tawh i kipawl ding pen Paul in ah hong genna ahi a. Hih Kha Siangtho tawh kipawl ding i cih tak ciangin ah i do nading galvan le galphual gelnate hong pia hi ci maw. Tua galvan nei ta in ah nang a kua tawh kipawl ding cih zong thei ta, Jesu tawh kipawl ding cih thei. Ahi hangin ah Kha Siangtho in bang gen hiam cih leh, hih gal i do dan dingte hong hilh a, i galphual ah, mate, koi banga do ding, koi banga lut ding, saklam pan lut ding maw, khanglam pan lut ding maw, koi banga, mate, Mangten strategy ci-in ah i planning ding pen bel Kha Siangtho in hong hilh ding hi ci-in ah hi tak hong gen ahi hi. Tua manin ah Jesu in zo khin hi ci-in ah hong gen a, Jesu hangin ah eite in gualzawhna ngah hi hang ci-in ah Eite i ngaihsut ding thupi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah hong gualzawhpih khin. Ama sihna panin hong tho khin a, Kalvari mual tungah hong sih khit tak ciangin ah, ka zo zo hi ci-in hong thawh khit tak ciangin ah, tua gualzawhna pen eite in i ngah taktak hi ci-a i up ding pen thupi hi ci-in ah, hi takah Johan lian 16, tang 30 le tang 3na hong gen ahi hi. Eite in ah tua i do ding dawimangpa pen om hi cih pen thei ta. I theih tak ciangin ah, eite in gal do dan ding, bang silh ding, tak ciangin ah koi banga plan ding, koi takah lut ding, saklam pan lut ding maw, khanglam pan lut ding maw cih i theih khit tak ciangin ah, eite in ah bang ci, tua gal dona taktak eite a nei ding hi hang. Gal dona taktak, battlefield ci-in ah, gal dona phual ah a tung ding, a pai ding mite hi ta ahih manin, Efesa lian 11, 13 sung bang na gen hiam cih leh, dawimangpa hong hihna ding khempeuh na dalzawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un ci. Tua manin ah gal dona i pai tak ciang Pasian galvan namkim. Mate, den a Pasian tung kinga hi hang ci-in ah eite tu hithiat in ah ihmu hithiat cih ngah lo. Um ing ci-in ah bangmah hih loh cih khawng tawh kingah lo. A hihna pen hi tak zong hong gen ahi ve. Tua manin ah dawimangpa tawh kido ding, Pasian tung kinga i hih khit tak ciang Pasian galvan namkim na zang un ci-in ah Paul in hong gen ahi hi. Tua ahih manin hun haksa hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo-in a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un ci-in ah Efesa lian 6, 11, 13 sungah hong gen ahi hi. Eite galvan nei ta, galdona sungah pai ding ahih manin ah galvan i neih kul. Upna ci-in ah galvan zong silh lo a kipai thei lo. Bang hang hiam cih leh gal do ding cih pen zo ning ei cih bek tawh kingah lo a, hih thumkawm Pasian pen Pasian ahi hangin ah, tuni-in ah vantung pan a thu pia ziau a, zo nu ci, zo vo ung ci leh zong a kingah hi napi-in, tuni-in ah Paul in bang hangin ah Pasian hong piak galvante tuni-in ah kisam hi uh teh hong ci sehseh hiam cih pen bang hang hiam cih leh, eite in ah Pasian i hong gualzawhsakna sate pen upna tawh Pasian i galvante silh ding pen Paul in ah hong gen hi cih pen hi takah i telsiam mahmah ding pen thupi ahi hi. Gal do ding i cih tak ciangin koi takah kido ding, a phual pen bang hiam, a buaina pen bang hiam i cih tak ciang hi takah Mangte in ah the cosmic conflict ci-in ah hi takah khuavan nuai buaina kici-in ah, hih pen vantung nuai ah buaina hi a. Mate, hi takah Paul in zong hih khuavan nuai ah buaina sungah Pasian le Satan kidona pen Paul in ah hih Roma galkapte zong in ah, Roma-te i galdo dan ahi zong, tua laitakah galdo dan, hih military language in ah galdona kammalte hong zang a, Paul in ah koi bang a gen hiam cih leh, to put on the armor of light ci. Mate, Pasian i galvan ahi hih khuavak galvan kim i neih ding pen thupi hi ci-in ah hi takah Roma 13:12 sungah na gen a. Tua khit tak ciangin ah awm dal bangin upna le itna bulh in ci-in ah hi takah hong gen hi. Tua tak ciangin ah siklukhu bangin i lamet hotkhiatna hu in ci-in ah hi takah Thessalonica khatna 5:8na sungah na gen ahi hi. Ahi zongin amah in muh theih dona thu a gen kei hi ci-in ah hi takah Korin nihna 13 panin ah 4na sung na gen a. Cinopna, eite i do pen bang hiam cih leh hi takah i muh theih gal hi lo hi ci-in ah hi takah Paul in siangtang gen. Satan tawh kido ding i cih hangin ah tua Satan pen en mu thei lo. Tua pen ah hih pen kha galdona hi ci-a Paul in hong gen pen tua hang ahi hi. Khuavan nuai buaina ah i kidopih ding hih Satan pen bel eite in ah ci le sa tawh do thei lo ding i hih manin ah, hi ta Efesa lian 6 tang 12 sungah bang na gen hiam cih leh, hih khuavan nuai buaina ah eite koi bangin kihel thei ding i hi hiam ci-in ah Paul in ah dotna hong nei a. Hih cinopna, ci le sa tawh eite in do thei lo. Galvan tawh, nuclear galvante tawh en do thei lo. Thau hoih nonote tawh eite in do thei lo. Hih pen kha galdona ahih manin ah Paul in ah galvante bulh un, galvante silh un, galvante zang un, khuavak galvan kimte nei un. Tak ciangin awmdal bangin upna le itna bulh un cihte khawng, tak ciangin siklukhu bangin i lamet hotkhiatna khu in cihte khawng pen bang hiam, mate, tuni-in ah bang hiam cih leh hihte pen a koi banga bulh ding cih pen kisam a. Paul in ah hong gen a bang hiam cih leh eite i kidopih ding pen muh theih kidona hi lo a, Satan pen eite in mu thei lo i hih manin ah eite do ding tua Satan tawh kido theih nadingin ah tuni-in ah bang kisam hiam cihte i ensuk ding a. Efesa lian 2, 4 pana 6na sungah bang na gen hiam cih leh, itna tawh Pasian in eite nuntakna hong pia in a galkap dingin min a pia hi ci-in ah hi ta hong gen ahi hi. Tua khit tak ciang Efesa lian 3 tang 10na sungah koi bang na gen hiam cih leh, galte kiangah palai dingin hong zang hi ci. Tua manin ah hih Pasian le Satan kidona kikal ah eite palai ding a. Tua hi palai ding cih tak ciangin ah bang, Pasian lamah a pang nai lote tungah, mate, eite in ah Pasian lam a pan theih nading, Jesu lamah a pan theih nading eite palai i hihna ni a Pasian in ah hong zang hi ci-in ah hi tak ah Efesa lian 3 tang 10-na sung gen a. Tua khit ciang Efesa lian 3, 16-na sung ah bang na gen hiam cih leh a vangliatna tawh eite hatna hong pia hi. Tua pen ah ei a lauhuai loh dan bang hiam cih leh eite do ding pen kha gal dona ahih manin ah leitung a thau hoih pipi, leitung a i muh theih galvante tawh eite do thei lo ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah a vangliatna tawh hatna hong pia ding hi cih pen eite upna ahi hi. Efesa lian 4, 7, 12-na sung ah bang na gen hiam cih leh eite hong kizepna dingin letsong hong pia hi. Tua pen ah hih galvante, i silh ding galvante i zongin ah tua i kisap khempeuhte pen Pasian in ah letsong a hong pia khin hi cih pen hi tak ah gen ahi hi. Efesa lian 4 tang 24 sung ah bang na gen lai hiam cih leh amah in eite thumaanna le sianthona tawh hong tuam hi ci. Hih kha gal dona a mawkmawk a kido thei lo. Leitung ah weight khawng mah dingin ah cih tak ciang a gym khawng pai dingin ah kap teltal dingin ah tak ciang a thaulot khawng siam mahmah dingin ah cih khawng tawh kingah lo. Tua manin ah tuni-in ah hih Pasian mite gal dona eite i kisap pen hi ah Topa in hong gen a, eite kizep nading in letsong hong pia hi cih tak ciang tua letsong pen bang hiam cih leh hi tak ah thumaanna le sianthona tawh hong tuam hi ci. Tua thumaanna le sianthona tawh hong tuam cih tak ciang tua in ah eite pen galte i hong kap nading, galte i hong bawlsiat nading pan ah hong dal nading ah Pasian in ah thumaanna le sianthona tawh hong tuam hi. Tua manin ah hi tak ah Pasian mite kha gal do nading ah kha i cih pen, Kha Siangtho cih pen siangtho mahmah Pasian hi a, Pasian i cihte pen siangtho mahmah Pasian ahih manin ah tuni-in ah thumaanna le sianthona tawh eite kituam kei leh tua kha gal dona eite kuan thei lo ding hi hang. Pasian tawh kipawl theih nading om lo hi, hong cihna hi pah hi. Tua khit tak ciang Efesa lian 6 tang 13-na bang na gen hiam cih leh galdona ah thuak zawh nadingin galvan a kimin hong pia hi. Pasian i hong piak galvan den ah i gensa mah banga awmdal cihte khawng tak cianga sik lukhu cihte khawng tak cianga bang khuavak galvan kim i cihte khawng pen bang hiam cih leh tua galdona ah i thuak zawh nading. Tua manin ah hi takah i thuak zawh nadinga Pasian in ah tuate khempeuh hong pia hi cih pen hi takah kimu ahih manin ah tuni-in ah Pasian tawh i kipawlna a picin theih nading, Pasian tawh i kipawl tak ciangin ah tua kha galdona ah i langa a pang ahi Satan i gualzawh theih nadinga Pasian i hong piak galvan a kim pen eite na nei a, Pasian tawh, Pasian hong piak thahatna tawh i do ding pen thupi mahmah hi ci-in ah hong gen ahi hi. Tua bang i do laitakin ah zong mite haksa mahmah ding. Bang hiam cih leh haksa kei leh Pasian bangbang pia lo ding hi ven. Awmdal cih khawng, lukhu cih khawng i kisapna pen bang haksa veve ding hi mawk hi. Ahi hangah Pasian in ah eite hong dosak, Lai Siangtho sungah a kuan kha dinga hong gen. Lai Siangtho sungah i do dan dingte zong planning, mite gelkholh dan ding hong zong Jesu in, Pasian in hong gen. Tak ciangin ah bang ci, tua bangah i do laitakah haksa mahmah ding, hong kikap ding hi mah taleh, dena Pasian i hong piak galvante tawh eite Pasian in ah ama i thuman le siangthona tawh hong tuam tak cianga eite pen kiptaka i din theih ding thupi. Mate galdo in ah kiptak i din kei leh pen galten eite hong tuah khamang ding hi ta hi ve. Tua manin hi takah kiptaka i din ding pen thupi mahmah a. Tua manin hi kiptaka din ding cih thu tawh kisai in ah i gen tak ciangin ah tanglai in ah gal kidonate khen thumin kimu hi. Mate Paul in ah hih kha galdo nading tawh kisai zong bang ci a, hih ci le sa kidona, galdonate tawh hong gen a, hih tanglai a kido dan pen khen thumin ah hong gen a, galte lamah va pai in do. Galdo cih tak ciangah i tutna khat pekpek a tu tu ding ah ding kei leng pen gualzawhna om thei lo. Tua manin ah galte pen hong lelh uh leh zong amau na nauh soh ding ah tua banga galte pen amau lamah zong pai phei a i do zel kul hi. Tak ciangin ah kiptakin dingin khut kilen kipin pansan hoihtak la-in do. Tua manin ah kiptak a ding ding in ah i dopih mite tawh khut le khut kilen cih tak ciangin ah i dopih mi, mate Khristian sungah i mipihte tawh khut kilen a do cih tak ciang kithutuak taka do in ah taka eite in i do ding pen thupi mahmah cih pen hi takah nidanga galdote i do dan kiptakin ah dingin ah khut le khut kilen in ah deihtak awng in ah tha kipia in ah a do dan un ah tuni in ah Khristiante zong i do ding Satan pen i do kul hi. Tak ciang thumna bang na gen hiam cih leh galte nungkik nadingin deihtakin nawk. Galte nungkik kei leh pen gualzawhna cih bang om thei lo. Tua manin ah Pasian i galkapte pen kiptaka ding ding in ah tua dena galte nungkik theih nadingin ah deihtaka eite i thaneih zah a Pasian i hong piak galvante silh, Pasian i hong piak hih strategy te, planning te tawh eite pai in ah galte nawk in ah i nawk tak ciangin ah tua galte pen kileh in ah hong taisan ding hi cih pen hi takah nidanga galdo dan tawh Paul in hong gen ahi hi. Tua manin ah tuni in ah i gen nop ah bang hiam cih leh, if they could stand firm in their position, they could force their enemy to retreat. Eite hoihtaka ding kip in ah i galte hoihtak i do a, thatang neih tawh Pasian hong piak thumanna le sianthona hi ta leh a galvan namkim tawh i do nak leh i galte pen kilehkik ding hi ci. Tua manin ah Paul in ah tua i galte a kilehkik theih nading retreat ci-in ah amaute a kilehkik a, amaute in ah hong lelh theih nadingin ah tuni-in ah Paul in ah bang i dingtang ding, kiptaka i din ding pen thupi a, tua kiptaka dinna in ah tua dawimangpa i hong gualzawh nopna, dawimangpa i hong dona khempeuhte pen gualzawhna ngah thei ding a, tua dawimangpa pen ama i munah Pasian i omsakna mun ahih kei leh dawimangpa i cih pen bel mi siangthote lakah aman mun hong la nuam ahih cianga, en i do kei leh pen mun hong la ding hi mawk ahih cianga, i do tak cianga ama munah amah kik ding hi cih thu ahi ve. Tua manin ah tuni-in ah dawimangpa pen i hawl leh dingtang in ah kiptaka ding in ah dena i nawk gawp leh nidanga galdote galdo dan nam thum dena Paul in gen mah banga tua banga i do leh dawimangpa pen kilehkik in ah ama phual ah kileh in ah gual lelh a om ding hi cih pen hi tang gen ahi hi. Tua banga dawimangpa in a gual a lelh theih nading pen hi taka bang kisam hiam cih leh kipumkhatna in zawhna ngah theih nadingin a thupi pen khat hi ci-in ah hi ta Paul in hong gen a, galpa hatna a langpan kipumkhatna mai ngatin a kalsuan dingin eite hong sam hi ci-in ah hi takah Philippi lian 1 tang 20 le tang 7na sungah hong gen ahi hi. Tua manin ah tuni-in ah kipumkhatna, galdo cih tak ciangin ah kipumkhat loh a piang thei lo. Ci le sa tawh galdo, gam khat le gam khat kidote nangawn zong kipumkhat, vanleng tungate le leinuaite ahih kei leh nidanga Saddam Hussein a kimat a Obama in ah a zumkhan pana hoih taka en sitset in ah a mite thu a piak dan a, a man dingte hi ta leh, a vanleng hawl dingte hi ta leh kipumkhat a amau a man khop tak cianga Saddam Hussein pen a man thei tak cianga Bin Laden pen a man thei hi mawk ahi ve. Tua manin ah kipumkhat lopi a eite in ah gal kido thei lo. Tua manin ah Christian sungah tuni kisam mahmah, pawlpi sung khawng zong pen kipumkhat ding kisam mahmah maw. Khat le khat ki-it ding, khat le khat kipanpih ding, kipumkhatna nei a i do kei leh, bang hang kipumkhatna kisam hiam cih leh i langa a pang dawimangpa amau phoihte pen kipumkhat mahmah ahih cianga tuni-in ah mi tampi tak leitungah billion 7 val om mah ta leh tuni-in ah Christian-te pen a lang zong kipha zo lo. Bang hang hiam cih leh dawimangpa i force, dawimangpa i planning-te, dawimangpa i strategy, ama i ni biuhate pen nasia mahmah ahih manin ah tuni-in ah dawimangpate nangawn kipumkhat ahih leh bang hang ei kipumkhat lo ding. Mete ei kipumkhat a i pan leh eite in ah gualzawhna ngah bek ding hi hang ci-in ah hi takah Paul in ah siang takah gen ahi hi. Tua khit tak ciangin ah hi Efesa lian 6 tang 12na i galpa cih thu khat Paul in gen a, hi takah a Lai Siangtho mun ah koi bang ki-at hiam cih leh eite do pen leitung mite hi lo a ci maw. Tua i galpa cih pen Paul in ah hong gen a, eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih lakah a om ukna aana a neite, hih leitung khuamial ah a uk tuamtuamte ahi hi ci-in ah hi takah Paul in a gen ahi. Tua i galpa pen kua hiam? Tua i galpa pen ci le sa tawh a nungta hi het lo a, kha mah a nei hi a, tua kha tawh a nungta, eite muh theih loh, eite lawn theih loh mi hi a, hih huih lak vantungah ukna a nei ci, aana a nei hi a ci. Hih leitung khuamial a uk ci lai. Leitung pen bel bangzah ta a tan hanga mei tampi tak vaka i tan hanga a taktak a khuamial gam hi khin hi pen. Mawhna hong lut a kipan khuamial gam. Hih khuamial gam ahi, hih leitung hong uk khin ahih manin ah eite in ah i do ding thupi mahmah maw. I do kei leh hih khuamial gam pen aman hong uk suak peuhmah leh eite pen cikmah hun in ah Pasian tawh kinai thei lo ding. Satan in ah guallelhna nei thei lo ding hi. Tua manin ah Pasian in ah eite gal do ding na tuni in ah eite hong sam hi cih pen siang taka i theih kul mahmah hi. Hih takah ukna neite le thuneite. Hih ukna neite le thuneite i cih pen. Tua manin ah dena hih takah Efesa lian 6:12 sungah i galpa i cih mete. Tua ukna neite le thuneite i cih. Hih leitung khuamial sung a ukpa le hih huih lak a ukpa, tua thuneipa pen bang hiam ci-in ah i et tak ciangin ah eite in galte kitheikhial kha pahpah hi ci maw. Tua ukna neite le thuneite i cihte pen bangte hi a cih pen Paul in siangtak a gen a, tua pen bang huih lakah thunei, mete hih leitung khuamial lakah thunei hi Satan hi a, tua pa pen ukna neite le hih thuneite hi a, eite in ah galte kitheikhial kha pahpah hi ci-in ah hih takah hong at a, i cihnopna bang hiam cih leh, a veivei tak ciang dawimangpa in ama khemna strategy te, ama i khemna biuhate tawh hong pai tak ciangin ah en hih dawimangpa pen en i boss khawng sa pahpah. Leitungah i boss te khawng pen en mihoihte sa. Dawimangpa khemna i cih pen hih banga kiviavua a, a leisau manga, a naksau manga, a melsia hong pai hi peuhmah lo. Mate, leitungah i zahtak mahmah i boss te ahi zongin ah, leitungah hoih i sakte ahi zongin ah, thupi i sakte tung pan a hong pai hi a. Mate, dawimangpa i strategy pen tua banga a lamdangpi a hong pai zong hi khol lo a, leitungah ei mimal i muhna a hoih, ahih kei leh hoih lele i cih ciang i boss te banga hau i sak, thupi i sakte dan a hong pai a. Tua dawimangpa in ah bangzah ta amah i strategy pen lauhuai hiam cih leh eite pen zawhthawh thu tawh, mate, pen gualzawhna nei dingah aman na hong sem a. Leitungah i ngaihsut mahmah dingah bang hiam cih leh Sabbath ni-in na sem kei leng galpa boss pa in hong khawlsak ding cih launa. I cih nopna bang hiam cih leh khat veivei tak ciangin ah leitungah neih le lam, sum le paite kideih, inn le lote kideih, i vengte ahi zongin ah i unau sanggamte a neih tak ciangin ei zong sum deih. Tua manin ah khat veivei tak ciangin ah hih Sabbath ni sem kei leng nasep zong kingah lo thei cih khawng zong om thei maw. Kei gam thumna khawng ahi zongin ah Malaysia khawng ahi. Tua banga Sabbath ni sem kei leng nasep piauh ding cih khawng, nasep nei nawn lo ding cih khawng i launate khawng tawh eite kigamta thei. Tua pen maw Satan i strategy hi mawk hi cih pen hi tak gen ahi hi. Ahih kei leh lungsim nopmawh nading kampau thei lawmte kisak kha hi ci maw. I lawm i gualte in ah eite i lungsim nopmawh nadinga thu khawng gen in ah tuate khawng pen kihomang thei, tak ciangin kizadah mahmah thei. Satan khemna pen tuate khawngah hong pai hi ci maw. I theih loh kala i heh nading khawngah hong pai vat cihte khawng zong pen a taktaka Satan khemna hi a. Tuate khawngah i heh gawp a i tatkhialh leh pen Satan i hong khemna sungah a kikia hi cih pen hong gen ahi hi. Satan i hong khemna i cih pen mate, i gal taktakte pen bang ci hiam cih leh i theih mahmah, i tel mahmah hong pai hi lo. I tel ding bang hiam cih leh gal taktakte in eite nung pan phawk tham ahi lo takin om hi ci maw, phawk tham ahi lo takin en pen theikhial thei hi cih thu ahi ve. I galte cih hangin ah eite i nopmawh nadinga hong bawl zong khia lo. Eite nung pana phawk tham ahi lo khat a hong khoih zeuhzeuh thei. I cihnopna dena i gensa mah bangin ah kikhop nading khawng pelh kul lianga na sem cih khawng zong hong hi thei. Tak ciang kuamah bel a sukha hi lo ahi hanga, tua i nasep ni tawh, i Sabbath ni khawng tawh kisukha leh zong pen a kuamah bel a nuammawh a, kuamah a susia, kuamah a nawngkaisak bel hi tuan lo. Ahi hanga tuate khawng tawh dawimangpa nasepna om hi cih pen hong gen ahi hi. Khuamial leitung ukna a nei hatna le gilo hatna hi zaw hi ci maw. Tua banga khemna hong pai, eite nopmawh luatna, nopmawh loh luatna cih zong hi tuan lo. Tak cianga mite sukha zong hi tuan lo. Ahi hanga tua banga dawimangpa khemna hong pai tak ciang eite in ah thei kha lo. A hih tawm kha hi lele, hih ciang hi lele, a Sabbath ni nilang na sem pak lel ning e cih khawng tawh Satan i strategy, Satan i planning teng pai a. Tua pen bang hiam cih leh hih khuamial leitung ukna a nei hatna hi ci. Tua pen hih leitung a ukcip, hih khuamial gam a ukcip dawimangpa in ah tua bang khawng tawh hong suk kiaukiau zawhna pen ama hatna hi a, ama i gitlohna, ama i hong hazatna le ama i gamtatna hangin ah tua banga eite pen khat veivei tak ciangin ah a kithei tham lo a guallel thei hi hang cih pen hi takah Paul in Efesa lian 6 tang 12 na hong gen ahi. Eite gal in Satan le ama vantung mite hi cih pen siangtak a i theih kul. Pasian deihna tawh kituak lo khempeuh i ngaihsut khak a i sep khak leh tua pen Satan a hi pai ve. Satan in a nena a nop tham lo ding, a nopmawh lo khat a hong bawl thei ahi ding mah dan khat a zong eite hong khem thei a, bangmah poimawh kenteh cih khat tawh i lungsim sungah kimuanna khat zong neisak thei. Tua pen bang hiam cih leh Satan in khemna hi ci. Pasian lam pana eite tangtaka i din tang kei leh dena dingkipna, kiptaka dinna i cih pen tuate hong pai ve. Mate, Pasian lamah i pan leh Pasian thu tawh ding tiuteu ding. Mate, half truth cih dan khat a, ahi zong hi thei veve lele phamawh kei cih khat. Sabbath ni zong ka kikhawm kei zong phamawh kei, nilang khawng zingsang lam kikhawm ding, nitang lam ciang na sem lel leng, sai khawng hong lel leng cih khawng. Tak ahi kei leh a zingsang khawng pen a sushi zial lel ding a, zingsang nai 4 banga va zial ding a, nai 7, nai 8, nai 9 cianga a Sabbath ni va lap peuh leng cihte khawng men, hih pen Satan khemna hi ta ve. Hih pen Pasian sungah dingtang lo cihna hi ta. Compromise cihna, a hi thei ziau ding a gamtatna cih khawng pen, tua pen Satan hong khemna hi cihna hi takah hong gen ahi hi. Tua ahih manin Pasian in eite kiangah ama galvan silhin, ama hatna tawh do-in zawhna ngah nadingin hong hanthawn hi ci maw. Tua pen eite ama galvan i silh taktak leh, ama i sianthona le ama i cihtakna, ama i hong piak hih dikna galvante, tak cianga hih khuavak galvante i neih taktak le pen dena khemna tuamtuam, tua ci lel ning e, Sabbath ni zingsang na va sem pak ning e cih khawng tak cianga a phamawh kei e, hih pen a kithei tham kei lel, tua hih lel ning cih khawng tawh mate eite kipuk lo ding. Pasian tungah i dintang ciuteu ding thupi. Pasian lamah i dingtang ding thupi. Tua man dintanna cih pen hoi lo a dintanna pen thupi mahmah. Tua mah compromise cih khong mate pi le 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 phamawh kei e, hi thei lel cih khong tawh a pian loh dan. Pasian i galvan a silhte lian in ah Pasian ai hi ci-in ah kithei pah ding hi lel. Hi hawihawi lo cih thu hi ta hi. Pasian galvan i silh leh Pasian ai hi hi ta. Pasian tawh kisai lo khem phamawh kei e cih khong mate tua zah hi lele, Sabbath ni nilang hi lele cih khongte tawh eite kisawh theih nading thu om nawn lo. Tua manin ah tu-in ah Pasian tawh i kalsuan leh tua Pasian galvan, Pasian khuavak, Pasian hong piak tua galvante i silh taktak leh tua banga hoi dangdangna, tawmcik pialpakna cih khong tawh eite om lo ding. Pasian sungah dingtang ding, Pasian thu tawh kiptak ding a i din ding pen thupi hi cih pen hi takah Paul in ah siangtang gen hi. Hih vante tawh hileh i lel kei ding hi ci maw. Tua manin ah khatvei tak ciangah i compromise cihte khong mate a pi le dingah i hih ziau, Sabbath ni khong i sai khong pen a kihong thei dinga ei biakinn pai hanga mi khong cial ziau cia a pi le dinga i bawl ziaute pen i lelhna hi ta hi ve Satan. Tua manin ah hih galvante na silh taktak le tua banga zong gamta lo ding hi ta hi ve. Tua banga zong gamta thei lo ding. Pi le dinga bawlpak cih khong tawh Pasian i lamah pan theihna hi lo tua banga. Tua banga pi le dinga hih theihna hi lo. Dawimangpa lungkimsak ding, Pasian lungkimsak ding cih dan tawh eite kuan thei lo. Mate Pasian galvan silh khin ciang tak ciangah Pasian lam pana do a dawimangpa pen nungkiksak ding cih thu ahi ve. Tua manin ah tuni-in ah Pasian mite in ah Pasian galvan, Pasian thu, Pasian i thuman taktak tawh i dintang ding pen thupi hi cih pen hi tang gen ahi hi. Hihte tawh hileh i lel kei ding hi, lel lo ding. Mate pi le ding in ah cih khong tawh piang thei lo. Kido nawn lo ding, ngengchan yi la ding cih khong tawh piang thei lo. Christian sungah ngengchan yi la tam mahmah maw. Pasian lamah lah hi taktak lo, dawimangpa lamah zong hi veve cih khong, a Christian lah hi veve, ngengchan yi la cih khong hi thei lo. Tua manin ah pel lo in zawhna ngah ding hi mawk ahi ve. Roma lian 16 tang 20 sung tak ciangah, Korin masa lian 15:24. Pasian lamah i pan le dawimangpa zo cip ding hi ziau. Mate ngengchan yi khong kila thei lo. Compromise mate pi le ding khong a kih thei lo. Tuni sai nilang hong ding in ah, nitaklam kikhawm ding cih khong tawh piang thei lo. Pasian lamah zong na sem veve ing e, ka sum ka paite zong Pasian a ding na sem ding, Sabbath ni ka palsa dang cih khong tawh pi le thei lo. Bang hang hiam cih leh ei hong khempa, ei hong dopa in ah tua banga hong do hi mawk ahih ciangah, tua banga na compromise le pi le dinga na bawl le pen dawimangpa in hong zo ahi gige lam pen i tel ding thupi. Tua manin ah Pasian lamah a pangte in ah bang dawimangpa a tai nading, dawimangpa ngiat tawh kiho ding hi mawk. Dawimangpa tawh pi le ding cih peuhmah leitung om thei lo. Tua manin ah dawimangpa tai ding, retreat cih tak ciangah amah kik ding, ama munah om ding. Ne hong cheh nuam dawimangpa pen in ah ne hong cheh zo lo dingah en siangtaka Pasian thu le la, Pasian i sianthona le Pasian thuman thutak tawh ding tiuto a dawimangpa pen bangci dia a kin theih nading, ama munah a pai theih nading, dawimangpa i gualzawh nadinga phu a i notmang ding pen thupi hi ci-in ah hi takah tuni-in ah Paul in ah eite hong theisak ahi hi. Tua manin i nuntakna tuni-in ah pi le pak ding cih khong tawh hi thei lo. Compromise cih khong tawh hi thei lo. Topa in ah tuni-in ah the call to stand ci. Topa in hong sapna pen dingtang ding, kiptaka ding ding, hawi lo ding, thutkip ding cihna hi. Tuni-in ah i nuntakna i vot le vot vet ding, i sat le sat vet ding cih tak ciang Pasian thu tawh dingtang ding. Sabbath ni i tan le zong mate bang thu nawngkai khong tawh zong meh lo ding. Mate zingsang lam khong nasep kuan pak ding cih khong tawh meh lo ding. Tua bangah i meh le dawimangpa i zawhsa hi hang, dawimangpa i gualzawhsa hi hang cih pen tuni-in ah hong telsak mahmah hi. Tua manin tuni-in ah Pasian mite, dawimangpa a gualzo ding mite hi hang. Topa Jesu in ah Kalvari mual tungah hong gualzawhpih khitsa hi a, Topa in ah i zawh dan ding tel lua ahih manin ah hih galvante silh un ah kei tawh hong do khawm un a ci Topa ahih manin ah tuni-in ah 100% za a za Topa tawh gualzo khawm khinte i hih manin ah Topa tawh i pai a, Topa tawh i do nak le tua Satan pen a gual lel dingin ah a om khin Satan hi cih pen tuni-in ah hong telsak hi. Topa tawh a gualzo ding khempeuhte, Topa tawh a omkhawm dingte dingin ah Topa in ah hong sapna pen amah tawh dingkhawm in ah kiptaka i dinkhawm ding pen Topa in sam hi a, tuni-in ah Topa tawh kiptaka a dingkhawm ciat thei dingin ah Topa in i omna khempeuh, i gamtatna khempeuh, i nuntakna thupha hong pia inla thahatna hong pia ciat ta hen ci-in ah tuni-in ah hih zah tawh khawlbawl phot ding hi hang. Topa in ah i vekpi ciat tungah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.